Nitiya no 文化小吃点 sanay i, o pasadak kako i 'ayaw itini i niyaro' i, ira ko nanga'ayay makapahay no mita a sarangawan, ona midadoay hananay no mita, o pikitado niyam patado no mita itini tona mato'asay, ona pa'edap sanay itini a patado cangraan itini a malingad. Sa itini i niyaro', ano ira ko na kasaselal no mita, saan ira ko na patodongan cangraanan itini, icowaay a selal ko cacitodong itini a mipadang tona cacayay a mato'asay, cima sa ko na mamilingad tona maomah, tona omah nira sa. Kini itini tona cacayay a mato'asay, nanay caay kahinapec cingra, awa ko kakaenen no mako sa. Latek o misiyakayay, o no miininin ko kayay ko wawa ningra sa. O no matiniay ko sapatodong no mita, ira kora selal no mita itini, o rayray no niyaro' ko na matiniay. Sa pakayniay itini tona mato'asay, nanay caay ka'iwi ko faloco' nangra sa itini a midipot. O manga'ayay a pinangan no Pangcah koni, ona pa'edap sanay, ira ko na pakafana' ni mama namoh i kitanan toni pa'edap sanay a demak. Fangcalay a niyaro' sa no mako itini. Pakayni to i pa'edap sanay a sowal. Nano pa'edap hananay haw i, o sapidimokos no kapah no niyaro' to pakoyoc a mato'asay. Ano ciomah ko cecay a kakahad ko omah no mato'asay. Nawhani, ano mikadafo maemin ko fa'inayan a wawaan, awaay ko i loma'ay, sapakoyoc sato ko mato'asay a i loma'. Caay pakadefo a mikamah to omah no niyah, saka sina'adan ko kapah, mamaan o kapah ko miwanwanay, miwasilay to tayal no kapah. Nengneng sa tiya no tatayalen haw i, ano kakahad, madeng a tolo saselalan ko mamikaomah madeng saan. Ano miming to mamang madeng tosa a selal matatodong kiya saan. Ano roma haw i, ano 'aloman ko cecay saselalan haw i, o cecay saselalan ko pa'ayaway a mikaomah to omah niya mato'asay. Nawhani, ta caay ka sapakoyoc, ta awaay ko ki'a'amay, ta malecad to a ira ko kakaenen, awaay ko kahinapecan no pakoyoc a mato'asay to kakaenen ato 'orip nangra sanay koraan ira pa'edap sanay. Saka o kapah ko sitatodongay, kapah no niyaro' ko sitatodongay a pa'ayaw a mikaomah to omah nangra, ta caay ka cahiw, caay ka solep, caay ka nikaw to kakaenen ko mato'asay saan. O midipotay to mato'asay kiraan saka, ta awaay ko mangicay no tamdaw no niyaro' sanay no niyaro' koraan tiya pa'edap hananay. Pa'edap sanay haw i, 年轻人代耕这个孤独老人的田地，是这样的一个工作和这个负责年轻人的责任， 是在照顾，用全体青年的力量来照顾一个孤独老人的这个工作，使他能够在经济上不会有这个缺乏，这是一个特别照顾孤独老人的一种部落青年的一个做法。